posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 9 Septemba 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa gulu lawo limeneli amati Malawi First. Lero pa 9 Septemba Utenga wanga wa lero ukupita kwa inu makamaka advisors a president amenenso munali naye ku China. Ndikufuna mama wauno mutenge utenga upite kwa president Chakwera pamene akuyamba maulendo ake olowa kulowa Chile kumakaona ng'ombe mwina sanayambe wazionapo, koma ndimafuna mumuwerengese ameneyo president yo buku la Mateyu 20 kuyambira vesi ya 25 pakana 28 pamene amakambapo za leadership, servant leadership. Akunena tikunena kuti Yesu yo anawuza ophunzira ake kunena kuti msogoleri sayenera akhale ozikonda, msogoleri sayenera akhale wamatama, msogoleri sayenera kukhala olamulira anthu mwankhanza, msogoleri akuyenera kuti akhale ozichepesa pamaso pa anthu, asakhale bwana. Izitu ndi zimene iyeyo president Chakwerayo ankanena nthawi imeneyoyo akufuna maudindo, akufuna upresident, akuzionesa ngati nkhosa. Lero zimene zijana zitaya servant leadership ija kulibe. Amalawi akuzunzika kopya muno Malawi ngati kulibeko president. Makamaka nyengo inoyo ya njala. Mwina nkuteka kunena kuti sakudziwa kunena kuti kunja kuno kuli njala, ku Malawi kuno kuli njala bwana. Anthu afika pokudya no chiteze mmalo mwangali ngonda. Anthu tife takula tikudziwa kunena kuti chiteze sichimadyedwa, ndipo mu history ya dziko lino sindinamvepo ineyo kunena kuti anthu ena apezeka akudya chiteze kuchokera ulamuliro wa Kamuzu, ulamuliro wa Bakiri Muluzi, ulamuliro wa Malemu Bingwa Mutharika mzimu wake use mumtendere, ulamuliro wa Mai Joyce Banda, ulamuliro wa Peter Mutharika. Sindinamvepo kunena kuti papezeka dera lina kumene anthu akudya chiteze, kuchitenga chiteze chija ndikuchiswa, ndikuchiphika, ndikutolatula zimene zijazo ndikuphika chiteze chija ndikumaphika ngati ngali ngonda. Iyi ndi saini yopsa kwambiri imene muziko muno sizinachitikepo. Ndipo peza lero mama wauno mukuyamba kuyendera ng'ombe, kuyendera zinthu zanu nthawi imene mukukonzekera chisankho ichichi, ndafuna ndikukumbuseni mmene anthu akuzunzikira Amalawi. Ena akugona ndi njala, azimayi oyembekezera akuyembekezera kuti abereke mwana wamphamvu, koma izi sizingatheke chifukwa ku Malawi kunoko kuli njala yopsa. Mukanapanga chotheka msanga muchite visit madera kapena maboma ngati akumachinga kumene no chiteze chafika sopano very hot, anthu kumadya chiteze cho osakaso tu kudya tu ndi nsima iyayi, kungophika chiteze cho ndikuchiphika mazi 9, amaphika mazi oyamba kutaya, achiwiri kutaya, achitatu kutaya, mazi ya 5, mazi ya 6, mazi ya 7, 8 pakana 9. Akatero ndiye kuti poison yense wachiteze watha, anthu akudya zimenezo. Malawi muno muli mavuto, ndipo ineyo ndimadabwa kuti kodi asogoleri inuyo munabadwadi ndi mzimu, munabadwadi inu ndi mzimu kapena munabweradi kuti mufuna musogolere anthu? Chifukwa mavuto amene ali muno Malawi ndiomvesa chisoni, kugwesa misonzi. Ukamayang'ana mmene anthu akuvutikira kumuzi, olo sopo amene akulephera kugula sopo chifukwa cha mmene mukuyendesera dziko. Ndamva chisoni kwambiri kuti ngakhale olo amachedwa kuti soya pieces wafika no size yonena kuti anthu akumayezesa soya pieces, kuyezesa soya pieces wa 200, 300, 400 kuti akangophika aphwanyiremo tomato ndi ana kuti aje.
izitu zikuchitika muno m'Malawi. Komanso ndizomvetsa chisoni kuti makampani amene amapanga soya afika soya uja pomangopopa ujeni paketi ya soya ija kuipopa anthu kumaona ngati kuti aziona ngati muli soya wambiri pomwe soya yo alimo mwina mapisi 10 yoka. Inu Malawi Bureau of Standards munayeneranso kuunikira zimenezi chifukwa iyi ndi ntchito yanu. Mapaketi amene wa asoya pieces opangidwa ku Maserema ku Blantyre ndi wina opangidwa ku Lilongwe. Mukapitiriza zimenezi ineyo ndibwera ngati president wa anthu osauka ndizaulule mayina a makampani. Kusumiridwa sindikudandaula koma kunena chilungamo. Inu amene mmapanga soya muziwe kunena kuti soya iyi ndi othandiza kwambiri kwa ife anthu osauka. Timatenga ngati nyama yathu mizimu olo mtawuni momwe yafikapo nthawi imene anthu ophunzira anthu amene ali pa ntchito akupulumukira soya. Lero zoona inuyo mukutenga paketi ja ndikungoipopa ndipo penanso pakumapezeka kuti soya uja mulibemo mangopopa chipaketi chokuchiyika mpweya mkumaona ngati muli soya. Makamaka kwa anthu amene amakapanga kugula zinthu pa wholesale akulira kwambiri akapita m'mizimu kuti akagulise soya olo mtawunimu kuti akagulise soya uja akupeza kuti mapaketi ena mwango apopa. Umenewo ndi umbava weniweni. Musatengere izi akupanga aboma zokuba makobiri iniyo mupange business ngati amwenye iniyo mwatopa kukhala muno m'Malawi munyamuke muzipita mmakwanu mubwerere. Koma simungachoke kwanu ndikuyambisa kunoko kampani yopanga soya ndiye soya yo muzikangoyikamo mapisi 10 ndikupoperamo mpweya. Komanso pena ndikungopopa paketi yakungoyipopa koma soya yo mulibemo. Soka iro tili ndi mabungwe amene amayang'anira zogulagula akutenga chidindo chawo ndikukayika pamenepo pamene pali soya amene wangopopedwa. Muli mavuto m'Malawi muno kwambiri makamaka madera amene kunapangidwa cyclone Freddy. Sindikudziwa kunena kuti recovery plan yanu ili pati chifukwa tu ma district amene anakhala affected ndi cyclone Freddy kuli mavuto azaoneni. Chikhaleni cho tili ndi asogoleri tili ndi president koma chimene mukuziwa ndi kuba. Mukanakhala kuti ndalama zimene mmabazi bwenzi mutazipitisa kwa anthu amene akuvutika bwenzi pano Malawi ali bwino kwambiri. Koma inu chimene mukuziwa ndi kungoba makobiri ndikumayenda maulendo osakhala opanda phindu kumangoyenda zikoli. Ku Malawi kuno muyende kunjaso muyende palibe siku lopuma lopanga mapulani kuganizira kuti kodi tichita recover bwanji anthu tiyapasa chimanga bwanji chakudya anthu alandira motani ziko laza atenge. Inetu ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Amalawi amene ndimawaziwa ine Amalawi tisamafuna zopasidwa. Amalawi tisiopempha. Amalawi amafuna azikhala paokha independently azigula zinthu zawo pa nyumba okha. Mukanabweresa a conducive environment ya business, a conducive environment ya anthu ogwira ntchito kuti akamagwira ntchito kumeneko akamapanga ma business tawo azitha kumagula okha. Lero mukapeze chimanga mmene chadulira kapwantha keni kaja kapwantha kali pa 4000 chakuti 4000 munthu akayitenga kuti. Chimanga chakwera koopsa muno Malawi mogwirizana ndi ziko lako. Chimanga chakwera kwambiri muno Malawi. Chomwecho chimene amadalira anthu kuti aphike kanga chepe yote aiteme koma lero lisizili bwino. Soka iro tili ndi parliament imene imangoyang'ana ma allowance. Tili ndi aphungu amene sakutha kuyima ndi kuyang'ana za ziko lawo. Malawi muno muli a lot of challenges. Ndi manena dzulo za kunkhata Bay ku Chizumulo Island komanso kulikoma sitima ikuyenda ndi imodzi yokha
ilala ndipo ikafuna kuzaza ndipo inu ojambula atola nkhani tajambulani chipiki chacho mumutumizire president aone ngozi imene yakuyikonzekera kuno ku Malawi mmene titi tizaluzire miyoyo yathu. Koma inuyo anthu azaluza miyoyo ndipo ndi miyanda muzamva chisoni. Ilala ikuzaza molapisa ndipo munthu ukamachoka kwa Chizumulu Island kupita palikoma kapena kupita ku Nkhata Bay ndiye kuti munthu ukafika kumeneko miyendo itatupa ana akungolira. Munthu kuima kuchokera ku Nkhata Bay ukafika ku Chizumulu ukafika kulikoma munthu amene wakafika wa moyo. Komanso ndi chikuchitika ndi chani? Boma likulephera kugula sitima koma ndalama zochibere ni daily. Azibale anu ndi awa Mungu atumiza ndi ma ATM ulendo kunja kuti azikatenga forex azibera money laundering momune kuchitika zomwezo kuchita Boni Kalindo ndiye kuti mamawo mamumanga kale. Uthenga umene umuupitise kwa mbale anuyo ngati mwina sakuziwa popeza mwina paja anali ku China ndiye sakuziwa zimene zikuchitika pa nyanja yathu ya Malawi kunena kuti tikukonzekera imfa ngozi yopsa imene ikuti itizatenge miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri chifukwa cha mtima okuba corruption paliponse corruption. Mukungopanga madiru ana anu madiru maminista madiru azikazi anu madiru palibepo chabwino ayi palibe chabwino. Lero mukamapangisa misonkhano ndikumanena kuti aye ifeyo tikubwereraso mboma ndipo chakwera au inanso pena paje ndimazifusa mafuso kuti koma mzimu muli nawo chifukwa ngati kuli chipani chimene sichinayenere kuti so chikhale ndi mapulani obwereraso kuti chizalamule ziko lino ndiye ndi chipani cha MCP ndi iweyo chakwera chifukwa mwazuza anthu molapisa kwambiri. Lero Electoral Commission Malawi Electoral Commission yasanduka ngati ya MCP. Anthu onse ali kumene koko ndi ya MCP okha mukupanga mapulani wokuti musalemo nokha nkatimo. So kaironso tili ndi opposition yofoka yongogona kumangogona mparliament instead of bringing real issues zimene zingapangise kuti Electoral Commission ikhale so vibrant. Chifundo Kachale anakwanisa kuiendesa Electoral Commission ija within a shortest period. Anakwanisa kuitanisa chisankho. Lero wango sintha ayi tikadeti ayi taimisa ayi timafuna tiyambe registration taimisanso. Awa ni maplani obera koma ina opposition mulivyende kumangogona mparliament. Siku lake ndi limodzi muzalira mwasi awawa ndipo mwalolera kunena kuti chisankho chizakhale chovota mosiyana ndi mene chinalili cha 2019 electronic. Simukufuna za manyo izizi ndi zimene muti muzalirire. Lero mwaona ma MP ofoira ayamba kuchoka muzipani mwawo kupita ku chipani cholamula. Likanakhala kale limene ndikuliziwa ineyo la John Tembo nthawi imene yo section 65 ikanagwira ntchito. Lero MP amene anasankhidwa pa tikiti ya DPP wachoka yekha pa nsonkhano kuchoka ku DPP kulowa mu MCP. Iye amene lero anayenera section 65 imupeze kunyumba kwaje kapena pa mpando waje amene adakhale muje ni mu parliament mu. Koma chifukwa cha madiru muona nkhani imene ikatuluka IMCP aipondereza MP amene ja section 65 simugunda. Anayenera kuti section 65 imugunde anyamuka azipita kwa amache udindo aje uthere bombo ku constituency kukhale ma by elections. Koma muona madiru sizitheka chifukwa chakuti akulamulira ndi IMCP. Izizi zichitikaso chimodzi ndi aja agwidwa ndi makhadi ku South Africa ma ATM mulandu umene usupita pale pose. Iziso zikuchitika ndi munthu uja wagwidwa ndi cocaine ati president ndi president kumapanga madiru a cocaine. Ndizomvesa kwambiri chisoni muziko la democracy. Choncho inu ma advisors mukamaenda ndi president wanu mumuwerengese buku limeneli la Mateyu
20 verse 25 pakana 28 awerenge aziwe what servant leadership is all about. Chifukwa mmene zililimu kunalinso bwino akanangochita resign. Ndikupempheni iniyo ma advisors mukhale pamwamba on top of the affairs. Chifukwa ziko ili kumene ili kupita simunayenerenso iniyo wa MCP kuti muzikapanga matama kuti mufunanso mulamulire zikoli ndi mmene anthu akuvutikira. Boni Kalindo. Moni kumeneko ku UTM. A UTM ngati zili ndalama zikuphani, ngati ali maudindo akuphani. Munthu wangofika muchipani mwanu kungokhalamo mwezi umodzi, nthawi umweyo mukufuna mumpase kuti akhale president. Zinamba zathekapo kuti kunena kuti munthu akafike pamuzi basi kungofika kumpasa malo, mama wache ndi kumpasa ufumu. Musamalire kwambiri ino amene mukulandira makobiri anthu osiyana kuti ayimirire upresident mu UTM. Ufumu muzagulisa. Ndi chifukwa chake MCP aja ananena kuti amene sanakwanise 2 years asatenge mipando, ngakhale anakatenga injunction, koma amanena zoona. Ku UTM mwasusuka kopsa, mwasusuka. Anthu okuti simukwaziwa, ena angobwera zulo, ena anabwera last week, ena anabwera mwezi watha, nthawi umweyo mwagundika mwati mufuna muapase upresident. Amayi mere chilima chonde ndikukupemphani ine imani. Izizi ni manyaka izi. Wina akwiye asakwiye, koma munthu sumafika pamuzi ndikungofikapo ngothapo 2 weeks ndikupasidwa ufumu. Olo muchalichi mmene palibe amene amapasidwapo udindo, ndikungofika muchalichi, kungolowa muchalichi, nthawi umwe kumpasa ubusa. UTM koma chuma cha masiye ndichophweka adiye. The DC. Lero pa 9 September